Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong Tiripi amai atum ingdeng kep klembang amai phi ke padopon ahut arpu kachelar padopon si Waisong Terang aphan Maiphu arpu kepek pon. Kidamtang aruni phaisir kebarni dongmukak longkam auditorium hall along Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong atumpen ingdeng kep executive amai kang nipon. Labangso ingdeng kep executive amai Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong atumpen mai kang nipon along CEC akimi Maiphu Waisong Terang dun Maiphu Balson Kramsa Kongchon bang kimi Sansing Rongphar dun Kongchon bang Station Teron pen bang kep atumaphan members ingwai ponsi Indigenous Tribes Protection of Karbi Anglong asong along ingtang kring pen ke klem kedam ji aphan CEC pen arpu kimi tami cepek pontu. Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong Maiphu kimi Waisong Terang ahin pen ke than ke pachini pon ki ITP ke a CEC Maiphu kimi niliphan nang ke pek pon ki ning charong ulu lapen ning kang sampen kachuru pajirlo ingdeng kep CEC Executive amai kang ni along East Lapen West Karbi Anglong along Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong along ke claim atum doan chitong si mai ing nipon bang so ITP ke along kupipisi ke claim ke dampon jima alam the doan tami song along ke claim atum doan pen chiparai ponlo Karbi Anglong along longle ka chirai kom mate land protection ji aphan ITP ke a pen chesong ponji Karbi Anglong Ove kimiatum drugs matiara ki ohormu kiri matum aphan ke pajok dunji aphan isi awareness kibi ponji aphan prabjin pen bor ipon pon. Lapen Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong pen ingdeng kep executive amai along kachetong don chief bidisar Rajan Rongbong Kro bidisar Clorson Kro Indigenous Tribes Protection of Karbi Anglong amai phukimi Waisong Terang pen kichinglok Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong along klembang lapen klembari matum chitong dunsi ingsam jin pen mai pechun ponlo tung la sotang o kalang lo niliphan Maiphu arpu na pek ke kalang lo arpu the dung se niliphan pek lo hesi nili klem bonji hesi nili nali tum la media hoi pen da hok lo kalang lo salam na ke Karbi Anglong ta la se isu da thi ke charli hin ta asapu bane komjuro hen se la so hin tani le tum da awareness program piji school team da duji hen se ako hin me lam polo tong tela ta land protection da dona cultural protection da hen se pini komo kalang alang le tani je ta tum da youth tum han ta lang kon na no youth polo tong te pilo dang la le dam po dras ki chu la sona mum he no ki chu kirim la ha da lang kon ji tum da la so step da ding kon ji tum la so putharak ta ni le tum so tap pe ni tum pilrem kon ji chu ta ese tum mana choro ni tum da penang neblo litum teglong lo medialong choro nei hense la son sona putha litum ta la so song penta litum la so step de ponji ako awareness program pe litum padu ponji de la so hormu rimnang ni lo chelang hin na chipatek ni litum ta thekolong di chuili karbi litum UPSC lo ke pas wani ningarong meme sila terang ke secretary president tamin litum akimi aku pek kontulo lasi non litum na bang so song nilitum kacesong pon nilitum lahan sesekipan tang poni konsep ini thot tamin nilitum secretary president tamin lapen ke members tamin nilitum akimi deng kontulo lasi labang so kacesong along nilitum ke jengsi bang ke Karbi Anglong non isu thetam do lake nalitum da timin ko ratatum sitabi lake Karbi Anglong non isu ke thetam lake PGR labang so PGR sitami prabjin pen labang so PGR se tami tharlewek nagi labang so nilitum ITP ki asong pen nilitum labang so sodak pen labang so pachini ponlo lapen ke non Karbi Anglong nilitum la article 244 labang so implement ke prabji aphansi Karbi Anglong Tolmans Council aphansi tami chuning padupon dong muka pen sem singing ki Karbi Anglong lai